Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Lɛɛlɛŋ, wɔtsɛ mɔ baabo daa nɔ ni. Shi wɔtsɛ mɔ ni baajɔɔ daa nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ baafee wɔ daa nɔ, efee gboni, efee nɔyaa, efee shweremɔ. Ee, naa kɔle aboyoo, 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 shi ba tu kata mɔ. Otsu, otsu. Naa ebi dede, otsi naa ga, sa vle ko. Awo dede oye ni atɔ. Awo Ashanti, oye, oye ase, oye, oye akwashi, oye, oye, ayɛ sɔlɔ kaka do, agbogbo, agbɛnɛ, ashabi edo. Nakai nyɛ fɛɛ nyɛbaa ni ko nyɛnyɔ. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ, ajɔɔ. Tsɛ nyɛshwee, tsɛ nyɛma. Tsɛ nyɛhawa. Tsɛ nyɛbia. Tsɛ nyɛkome kpa ni gba wa shwie nyɛ. Awo naa nyɛfo kɛshɛ wɔ tsɔ, mɛni suma yi. Shi be eshɛ. Nakai ŋmaa kuku bi awo shi. Ni wɔwo nyɛ gbɛ ni ako emi. Ni atsɛ tsofa, ni wɔwo. Ejaakɛ hela ni yɔɔ wɔ, hela sɛɛ, ne sɛɛ jɛkɛ. Hela, etsɛ wɔ. Awo kpa fai. Afi ni nyɛya nɛɛ, etsi atsofa ni naa wa. Bɔ ni afee ni kɛ nyɛkɛba, ni wɔ fɛɛ, wɔ Ga fɛɛ wɔmɔ wɔyi. Eshi ajɔ ni Ga ko. Nɛkɛ mata kɛ iti nɛkɛ faa ya ko ni. Ni kaba dɔŋŋ. Awo lɔ akɛ shweremɔ afi. Kɛ atswa shi ɔnɔ aka yi. Kɔmputa afi aka. Ee, naa yi boso ko mi. Wala ee, wala. Wɔmiibi awala ee. Wɔmiibi awala. Wɔmiibi nyɛmɛi awala. Wɔmiibi tsɛmɛi awala. Awo wɔmiibi mediafoi. Mɛi ni kwɛɔ wɔ Facebook, mɛi ni kwɛɔ wɔ yɛ TikTok, mɛi ni kwɛɔ wɔ yɛ YouTube. Saa wala afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ ee. Atswa gbɛ mɔ ko nɔ akayi. Wɔkpa fai awo. Lɛɛlɛŋ wɔ Ga wɔye hela ko. Ni hela ni wɔyeɔ ji, wɔsumɔɔɔ wɔhe. Ba wɔ afi nɛɛ wɔkpa fai. Tsofa ni ko ajɛ ko mli kɛba. Nyɛtsia tsofa ni wɔbaanyɛ wɔsumɔ wɔhe. Nyɛtsia tsofa ni nɛkɛ, mɛni ko mli, mɛni fee nɛkɛ, fɛɛ sa awo. Ni shi ajɔ ni mla ko. Kɛ atswa kpe, ikɛ wɔ nɔ akayi. Ee, sa ko ko to ko to bi jɔ ka so ko ta. Adalola. Alɔgɔ bi alɔgɔ. Abu tete ye tete. Naa ta naa, ni fɛɛ ni ba do ada ni eko ee. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ, ajɔɔ wɔ. Naa gbekɛbii jɔɔ kɔ naa fɔ sa ee. Nɔ wɔfeɔ nɛɛ, tsɛmɛi ba ko. Tsɛmɛi fɛɛ awo amɛtee. Wɔniimɛi hu nakai. Naa eshɔ wɔ bibii, bibii, bibii nɛɛ. Naa kɛ be ni wɔfeɔ lɛ jeee nakai ŋɔ faa kɛ. Naa akakwɛ wɔwiemɔ. Nɔ ni akɛbule wɔ. Shi akwɛ wɔnifeemɔ. Naa ana wɔ mɔbɔ. Naa ana wɔ mɔbɔ. Naa akɛ wɔ esha faa kɛ wɔ. Esha faa kɛ wɔ. Kɛ atswa kpe. Wɔmiibi awala ee. Wɔmiibi awala. Wɔmiibi nyɛmɛi awala. Wɔmiibi tsɛmɛi awala. Naa wɔmiibi nyɛmɛi ni abafata wɔ. Mɛi ni yɛ biɛ kɛ mɛi ni yɛ biɛ, wala afee mɔ fɛɛ mɔ. Ni shi ajɔ ni ba. Coup d'État, Baye. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Akɛ agoo ni nɛkɛ naa. Ee, mina ashi mɛi, ee, mina ashi Sowaa, niimɛi a Sowaa, naamɛi a Sowaa. Ee, wɔ bɔlɔ mawo. Bɔlɔ mawo. Bɔlɔ mawo, Twedampɔŋ Kwami Asase Afi Ataa Naa, jɔɔmɔ daa nɛɛ nɔ, wɔ ebe bi wɔ ko fɔ sa. Ataa bɛ jeee nɔ ko ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ fee gbi Sowaa, Naa Kɔle Aboyoo gbi. Afi lɛ alɔgɔ ebe ba ni na wɔ. Naa ŋmɛnɛ wɔkɛ Ga kulibii awo shikpɔŋ ee. Wɔkɛ awo nɛkɛ ŋkwa ee. Wɔpɛ nya ee. Wɔpɛ nya. Wɔkɛ awo ni shi ajɔ. Naa Kɔle wo ya fun ba ni na wɔ ee. Naa nɔ fɛɛ nɔ ni feɔ naagba wɔkɛ fɛɛ ya awo shikpɔŋ. Naa amɛkɛ faa ya. Be ni amɛbaaba, amɛkɛ nii hee ba. Wɔna fɛɛ ni omanye afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Kɛ atswa kɛ wɔnɔ akayi mli etu afee wɔnɔ. Tswa ni omanye etu afee. Ŋmɛnɛ ji egbi. Kɔɔnyɛ ŋmɛnɛ ji egbi. Ŋmɛnɛ kɛ ni mawo shikpɔŋ. Champion, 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 champion. Manu kɛ mo fɛɛ nɛ. Oshɔ, oshɔ. Awo! Awo, tsɛmɛi, nyɛwie tso ee. Why, why, why? Kɛ ŋmɛnɛ afi nɛɛ ena 9 years ni ato lɛ wulɔ. Awo, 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 Yesu, Yesu, yɛna, yɛna, manu, manu, adiba, koto. Awo, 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 awo. Body jɛ, eji kɔɔle wulɔ. Ekɛɛ 9 years. Naa ko lɛ 9 years. Kɔɔle jɛ bɔ jɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ ashi nɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Sewaa, ni ma Sewaa. Bɔlɔ mawu, bɔlɔ mawu, mawu, jona papa. Eji nɔ ko ni, ŋmɛnɛ naa Kɔɔle abo ni. Wɔkɛ naa kuli bi ya wo shi. Mɔ ko ni ebi odɛŋ, ebi odɛŋ yɛ Nyɔŋmɔ kusum lɛ. Yesu, Yesu. Yɛna, yɛna. Manyo, manyo. Jesus. Jesus. Kɔɔle wulɔmɔ. Ekɛɛ Nyɔŋmɔ shi akɛ, be ni ato yɛ wulɔmɔ nɛɛ, afi nɛɛ, enɛ afi nɛɛ, eda Nyɔŋmɔ shi. Eda Nyɔŋmɔ shi. Nuumo Ayitey Kɔba the third. Ekɛɛ ŋmɛnɛ Sewaa. Ŋmɛnɛ ji Sewaa kɛya Kɔɔle. Ekɛɛ ŋmaa wo shikpɔŋ. Ekɛɛ ŋmaa wo shikpɔŋ. Nuumo Ayitey Kɔba. Ekɛɛ ŋmaa mi. Ekɛɛ ŋmaa wo shikpɔŋ. Ŋmɛnɛ Sewaa Kɔɔle. Nuumo Ayitey Kɔba the third. Ekɛɛ ŋmaa wo. Ekɛɛ ŋmaa wo shikpɔŋ. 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 Ŋmɛnɛ Sewaa. Nuumo Ayitey Kɔba the third. Yesu, Yesu, yɛna, yɛna, manyo, manyo. Agago, agago. Kɔjɔ, kɔjɔ. Nuumo, nuumo, nuumo. Come on, come on, come on, hey. Migbɛi ji Nuumo Osu Nuumo. Kɔlɔ Kofi Labu wɔ. Ŋmɛnɛ wɔmiibɔ shi. Ŋmɛnɛ wɔmiidu ŋmaa. Nsa otsi lɛ wɔbabɔ shi. Ŋmɛnɛ Naa Kɔle Aboyoo. Ju edɛŋ tu tee adu. Jufɔ Sakumɔ tee adu. Shɔ fo mi. Soo fo mi, ŋmɛnɛ Soo ani. Gbese afi yɛ, eyadu. Eshi Naa Kɔle Aboyoo nɔ. Wɔmiidu. Wɔmiidu shi ajɔ ni mli akɔ. Ni miikpa toibolɔ fɛɛ fai. Akɛ miikpa fai. Miikpa fai nɔ ko afi ya. Shi amɛye wɔkusum lɛ. Akɛ kɛ shi amɛbe, wɔyeɔ. Kɛ shi Kristofoi abe, wɔyeɔ nɔ. Shi Muslimfoi abe, wɔyeɔ nɔ. Miikpa fai ni amɛye wɔkusum lɛ. Koni shi ajɔ ni mli akɔ. Koni wɔyi wɔbɔte wɔgbatsu jɛ, wɔsɔle, wɔkpa fai. Koni shi ajɔ ni mli akɔ. Koni Ga fɛɛ kɔ wɔma papa ni ebu. Koni mɔ fɛɛ mɔ ni etsu nii yɛ Ga, koni anɔ ya. Kɛ shwelemɔ kɛ naagba ni baaba, eba egbɛ nɔ faŋŋ. Ni afee naagba ji egbɛ nɔ ya, ni shwelemɔ kɛ nɔyaa aba egbɛ nɔ. Nɔ miikpa bo fɛɛ fai ni anyɛ aye nɛkɛ shiwoo ji nɛɛ nɔ. Wɔkɛɛ kɛ adu ŋmaa, ahɔɔ abele fɔ. Akpa abele. Atswa ade, atswa change. Abɔlɔ. Eni wɔ dede kɛ bi ni yɛ wɔŋgu. Kɛya, kɛ wɔfã ŋmaa. Koni shi ajɔ ni mli akɔ. Koni nɔ fɛɛ baafee ya, mɔ kɛ kumɔ ni efee omanye ya o, efee jɔɔmɔ o. Ni wɔkpa esha fai yɛ. Ema kɛ ande ba Ga wɔji efee. Ni ŋmɛnɛ kɛ wɔdu ŋmaa nɛɛ, kɛ wɔfã nɛɛ, efee omanye, efee shwelemɔ, ni Ga. Akɔ wɔkpa ni ebu, ni ya, ni tswa nɔ ma. Eba, ofainɛ, tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, bei pii akɛɔ akɛ kɛ adu ŋmaa bɛ atee ŋmaŋmɔ mli adu nii fɛɛ. Shi nyɛ akɛ lumɛi, mɛni pɔtɛɛ nyɛfeɔ yɛ nyɛgbatsu mli? Kɛ mɛɛ gbɛjianɔ nyɛtoɔ? Minu akɛ nyɛhiɔ ŋmaa kɛ nibii, wɔbaanyɛ wɔjale mli aha wɔ. Nibii nyɛfeɔ kɛ adu ŋmaa akɛ lumɛi ji nyɛ, aloo mɛi ni yaa ŋmaŋmɔ mli lɛ? Kɛ obote ŋmaŋmɔ mli pɛ, obote eko krɔŋŋ. Kɛ odu ŋmaa pɛ, odu nɔ ko krɔŋŋ. Esa akɛ bo gbɔmɔ, ofo krɔŋŋ, wɔya krɔŋŋ momo. Shi mɛi ni tsila sɛɛ, ni gbɔmɔ ni bote, ni gbɔmɔ ni amɛle nɛkɛ ŋmaa gbɛjianɔ. Esa akɛ ofo krɔŋŋ. Oya yoo. Ofee nɔ ni esa. Obaahi ŋmaa. Nibii ni baafee amɔ kɛ pi, obaajie ohe mli. Ni obaafee naagba, obaajie ohe mli. Ni obaahi ŋmaa. Ni obaasɔ, ni obi otsɔfele Mawu lɛ. Kɛ owa wɔya ade jɔɔmɔ. Ade nɔ ni amɛtee ni amɛya ni amɛbabɔ bo. Koni onyɛ okɛɛ maŋbii lɛ. Kɛ shi ejɔ ni mli aba ko bo ji mɔ ni obaana. Bo wulɔmɔ ni obote yɛ jɛmɛ ni obaawo daa ni obaasɔle pɛ. Bo kɛ mibi jɔɔmɔ, obi shade kpakpa. Shi kɛ obi lomɔ pɛ, ebaafee nɔ ko fioo, ebaafee ahomɔ. Nɔ miikpa fai. Nɔ ni yɔɔ mli fɛɛ nɛ. Kɛ obote ŋmaŋmɔ mli pɛ, ŋmaa ji nɔ ni obaahi. Nibii ni esa ni ofee yɛ ji, esa ni oya yɛ, esa ni ofee nɔ ko ni jɛ nɔ, esa ni oya ni fee. Edo pɛ ji, kɛji obote ŋmaŋmɔ mli pɛ, nibii ni esa ni ofee, no ba ni ofee ni ofee. Yeah. Yeah, atsɛɔ mi Asafoatsɛ Tuwaba Onatse, Asɛrɛ Nii Koolai. Ni Asɛrɛ maŋtsɛ ni ji Nii Koolai Mashi ni ji etɛ, Asafoatsɛ, Onu Wɔnɛ. Hewɔ, ŋmɛnɛ Kɔle We, ekɛ ŋwo shikpɔŋ, wɔkɛ wɔna wɔ. Ŋmɛnɛ wɔ asafoatsɛmɛi ni wɔyɛ mli lɛ, wɔ support koni gbɛjianɔtoo fɛɛ afee fine, ejaakɛ wɔ asafoatsɛmɛi wɔnitsumɔ, kɛ wɔgbɛjianɔtoo ji, esa ni wɔkwɛ, kɛ ŋmaa tee shikpɔŋ nɛkɛ, aloo ŋmaa baaya shikpɔŋ ni gidigidi ko akaba. Agbɛnɛ diɛŋtsɛfeemɔ lɛ hu, ehi maŋ mli. Wɔ asafoatsɛmɛi wɔnitsumɔ ji no. Jeee kɛ ona mɔ ko lɛ, efee dede ni wɔyi lɛ. Bei pii obaawie kɛtsɔɔ mɔ, kɛ mɔ lɛ kɛta shi moŋ ni owie kɛtsɔɔ lɛ, no ji nɔ ni yɛ fine. Obaana akɛ next time efee nakai dɔŋŋ, lɛ hu kɛ mɔ ko le lɛ, wɔsɛɛ ebaafee mɛni, ebaawie kɛtsɔɔ lɛ. Hewɔ wɔ asafoatsɛmɛi kɛ eba lɛ nɛkɛ bei amli lɛ, wɔ hu wɔtaa shi, wɔsɛɛ ni wɔfeɔ nɔ ni wɔkɛwaa majiatsɛmɛi. Okay, bianɛ mishɛ wiemɔ fioo ni mikɛha sɔlemɔbii pɛ kɛkɛ ji, amɛha ni wɔkusum lɛ efee omanye, ni nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ maŋ mli, ni okɛwo kɛ bulɛ haa nakai nii lɛ, kɛ agbe naa jɔɔmɔ ni jɛɔ nakai nii lɛ mli lɛ, onina. Wɔmiikpa sɔlemɔbii fɛɛ fai akɛ wɔnyɛmimɛi Ga maŋbii, wɔle sɔlemɔ yɛ biɛ. Boi, ni kɛ wɔyɔɔ maŋ nɛɛ mli hu lɛ, lɛ hu amɛsɔlemɔ miifa yɛ biɛ, hewɔ amɛbo wɔ toi. Wɔnyɛmimɛi Muslims lɛ, Baafee be saŋŋ nɛɛ, last 2 years nɛɛ, ni abɔi ewiemɔ nɛɛ, wɔna akɛ azan ni amɛtsɛɔ kɛtsɔɔ mic lɛ mli, wɔna akɛ no po sɛɛ efɔ. Bɔ agbɛnɛ maŋbii lɛ hu, ni ona hu akɛ adu ŋmaa, ni ole klɛdɛɛ, ni oyatswa nii, dani mɔ ko kɛ bo abawie. Nakai maji anibii fɛɛ wɔle akɛ naagba yɛ mli, naagba yɛ mli. Because wɔji nakai amɛwo shikpɔŋ. Mɛi yɛ ni miikwɛ sɛɛ. Hewɔ kɛ ofee nɔ ni esaaa, ona attack komɛi ni ole. Naagbai komɛi bɔ nɔ, shi ole. Hewɔ makpa fai. Mɔ fɛɛ mɔ, this time around, mɔ fɛɛ mɔ kɛ bulɛ eha nɔ ni afeɔ, bɔ ni afee kɛ agbe naa, omanye kɛ jɔɔmɔ kɛ shwelemɔ kɛ nɔyaa kɛ wala ni yɔɔ mli lɛ, ni eko anina maŋ muu lɛ fɛɛ. Shɛ wiemɔ fioo ni kɛ. Agoo! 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 Okay. Agoo! Nakai ni ehi kwraa. Eba. Agoo! Shikpɔŋ nɔ, wɔnyɛ shikpɔŋ nɔ. Shikpɔŋ nɔ, wɔnyɛ shikpɔŋ nɔ. Ni nyɛ sɛɛ, ni mi ji ba o sɛɛ. Agbɛnɛ kpa gbɛ. Agoo! Nuumo Adjei Kɔbla yi. Aye! Shawawo! Awo mi ba ye shawawo! Awo mi ba ye shawawo! Awo mi ba ye shawawo! Coup d'État! Coup d'État! Coup d'État! Coup d'État! Klɛŋklɛŋ gbɛi ji Nuumo Ayitey Kobla the third. Kɔle wulɔmɔ. Yoo, bɛ klɛŋklɛŋ, miiha toibolɔi fɛɛ omanye, kɛ maŋbii fɛɛ. Lɛɛlɛŋ, eshɛ wɔ Ga maŋ nɔ. Wɔmiifa fai. Bei pii lɛ ni eba lɛ akɛ wɔnyɛmimɛi gbɔi ni abafutu wɔ yɛ biɛ nɛɛ, amɛsumɔɔ ni amɛto wɔ mla nɔ. Ni eba lɛ akɛ shi kɛ eshɛ nɛkɛ be lɛ, ni wɔkɛ amɛ naa yitiŋtiŋ kɛ naagba. Shi jeee ni wɔsumɔɔ akɛ shi nakai nɔ ko aba. Wɔmiikpa amɛ fai. Amɛbo wɔnɔ toi. Ejaakɛ wɔbiɔ mɔ dani amɛba. Nɔ ni wɔfeɔ moŋ dani amɛba, amɛŋmɛ gbɛ ni wɔfee, bɔ ni afee ni ekaba lɛ akɛ daa afi lɛ wɔkɛ amɛ naa nɔmɔ, aloo wɔkɛ amɛ naa bei. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai, koni abo wɔ toi. Nyɔji ni abaabo wɔ toi lɛ, eshɛɛɛ eko. Miikpa fai ni maŋbii kɛ Ghanabii fɛɛ abo wɔ fɛɛ toi, bɔ ni afee kɛ wɔgbe naa, ni wɔkɛ anunyam kɛ yijiemɔ atsɔ fɛɛ lɛ oo. Yoo, bianɛ wɔŋma biɛ tee shikpɔŋ, wɔkpa bo. Yoo, bɛ mla ni sa ji, ebaafee mi akɛ shi, nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, akɛni bianɛ ni wɔyi efa yɛ maŋ, ni mumɔyelilɔi babaoo wɔlɔ mli lɛ, akɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ ewo wɔ maŋ dɛŋ, ni amɛmɛi kwɛ, koni akafee hoo yɛ maŋ mli. Amɛmɛi kwɛ, koni nɛkɛ gidigidi ni ba yɛ ŋmaadumɔ bii amɛ ni fɛɛ esa afo, ni kɛ mɔ ko gbo toi ni amɔ lɛ, akɛ lɛ baa maŋtsɛ we lɛ, ni toi ni sa kɛ kusum ni sa, abaafo ehiɛ. Kɛ enyɛɛɛ efee lɛ, ebaawa lɛ. Kɛ enyɛɛɛ efee hu lɛ, maŋtsɛmɛi diɛŋtsɛ aloo wɔnuumɔi diɛŋtsɛ wɔbaakwɛ, wɔbaagbala mɔ toi jogbaŋŋ. Wɔ enɛ ji nɔ ni ŋaawoo fioo. Agbɛnɛ, nɔ kome ni egba naa. Ejaakɛ bianɛ wɔna Ga Maŋtsɛ ni ji King Tackie Teiko Tsuru. Ni esa ni wɔ fɛɛ wɔkwɛ ni kusum lɛ eja. Nɔ ko yaa nɔ afi babaoo nɛ. Wɔ Ga ŋmaadumɔ maŋtsɛyeli bɛ mli. Maŋtsɛ duuu ŋmaa. Maŋtsɛ kɔɔɔ ŋmaadumɔ eko, shi ebaata ni abaagbe naa, ni ebaaha sɛɛ fɛɛ. Maŋtsɛ ko yeee mpa ni ekɛbaawo mɔ ko gbɛ akɛ eya ni eyadu ŋmaa ni eba. Afeko eko dã. Ni maŋtsɛ ko fee eko afi babaoo nɛ, ni esa ni agu lɛ. Wɔ mikɛɛ ni Ga kɛya kɔŋshi lɛ, mɔ kɛ sɛɛ biɛ baawie, wɔkwɛ nɛkɛ nii nɛɛ wɔgu. Bɔ ni afee ni kusum lɛ eya lɛ jogbaŋŋ, ni jɔɔmɔ kɛ nɔ ni wɔshwɛɔ fɛɛ aba. Ni wɔna hejɔlɛ Ga, miwiemɔ fioo ni mitao mikɛwo majiatsɛmɛi adɛŋ. Bɔ ni afee wɔkwɛ, ni eyi etswa, ni omanye afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Migbɛi ji Nuumo Ayitey Kobla the third, Korle Wulɔmɔ. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ŋkɛɛ awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi.